Neću reći da mi je drago što je Argentina osvojila svjetsko prvenstvo, ne zato što smo mi ispali zbog njih, nego jednostavno cijelo prvenstvo se vrtilo oko toga dajte Messiju pehar, dajte mu ovo, dajte mu ono. U početku sam mislio onako, ajde htio bi zbog Di Marije, htio bi ajde i zbog Messija, bez obzira što nisam fan. Čovjek je jednostavno igračina i jedna od najvećih ikada. To je doslovno bilo očito šta se dešava i šta se mora desiti. I onda se ljudi čude zašto su prazne tribine, zašto ovi šejci kupuju ljude da odlaze na utakmice, bla bla bla. PSG finale, kad već ne mogu Ligu prvaka osvojiti, barem da budu ovdje. Sportska oprema po super cijeni samo na sajtu Airgoal. Ako vam trebaju sportske tenisice, dresovi, majice ili bilo koja druga sportska oprema, posjetite sajt airgoal.com i iskoristite kod Archer za dodatan popust. Link sajta nalazi se dole u opisu videa. Na ovaj ili onaj način, ali nebitno, uglavnom, koliko god sam htio u početku, mada nisam fan, ali mislim da je jedan od najvećih ikad Messi. Jer imam neke svoje favorite i drago mi je zbog Di Marije. Ali nije mi drago zbog toga što su prebahati i stvarno ako niste mogli sami napraviti sve, penala je bilo toliko, znači užas. Na Guardiolu nije bio penal, bez obzira što to nije bila ta utakmica protiv Argentine, ali svejedno. I da, nemojte slučajno ne slaviti treće mjesto, nego razmišljati onako, mogli smo biti prvi. Ova ekipa je htjela biti prva, znači njima se vidjelo poslije tog trećeg mjesta da su oni išli pucati, da su pucali na nešto više. Ali da su igrali protiv Argentine, kao što smo igrali protiv Maroka, bilo bi to puno drugačije stvari. Ja sam cijelo vrijeme samo kenjam. Ovog čovjeka mi je najviše žao što ga ovaj Santos glupi, da kažem, sjebo i eto, njega mi je žao. Ali šta je, i nije mi jasno kako jebeni Martinez može biti golman prvenstva. Znači gledao sam Livaković, broj obrana po utakmici puno više od njega. Clean sheet, jedino jednu utakmicu je Martinez bio bez da je primio gol, to jest jednu utakmicu više od Livakovića. Znači obrane više, točna dodavanja igračima više. Znači ima još nekoliko kategorija po čemu je Livaković bio bolji. Ocjena ukupna Livakovića bolja nego Martineza, i Martinez sam zato što je u finalu, on je najbolji, on je dobio zlatnu rukavicu, on je najbolji golman. Ne zato što je Livaković naš, brate mili, ali i Bono isto. Znači, po meni je i Bono i Livaković su bili bolji od Martineza. Recite vi šta hoćete, ali to su činjenice. Ja ću sad, baš me briga, gledajte ovaj video, ali ja ću pričati o tome jer stvarno mi je debilana da se takve stvari dešavaju. I ne znam, ili ko je dobio, Alvarez ili netko je dobio za najboljeg mladog igrača. Da nemam ništa protiv, stvarno lik je mašina, nemam riječi. Ali kad pogledajte šta je, zabio je 2 gola. Sve to stoji, zabio je nama zapravo 2 gola, da. Ali, ne znam, eto, neću govoriti da bi ja dao Guardiolu, ali neću to govoriti da ne ispane sad kao, sad zato što je Hrvat, lik je mašina. Vrijedniji je po meni takav stoper kojih nema baš puno, nego napadač kao što je Alvarez, kojih možeš naći na doslovno svakom koraku. Više ima napadača boljih nego dobrih stopera. Sad vi recite šta hoćete, ali po meni je to tako. Eto, ovo prvenstvo u početku mi je bilo drago što je dole, zato što volim taj ambijent i bilo mi je drago što to se dešava u Kataru, ali kad sam vidio šta sve rade dole, znači, fuj, odvratno, nadam se da više nikad neće biti dole. Po meni, ja mislim jedino da je Lahoz, kojeg su sterali doma, radio protiv Argentine. Neću reći da je zasluženo, ja mislim možda je zbog, ne možda nego, on je, aj budimo iskreni, više simpatizira Real Madrid, tako da možda je, ali nije ništa napravio koliko sam ja vidio da je toliko oštetio Argentinu. Ovi su stvarno, brate mili, kenjali do kraja. Znači katastrofa.
I eto, s jedne strane, zato što je Messi to što je, ajmo reći da mi je malo drago, ali da su osvojili na fair način bilo bi mi evo iskreno bilo bi mi drago. Ali nije fair način, ne samo protiv nas, nego protiv skoro svake ekipe. Oni kad su izgubili prvu utakmicu, to ste mogli vidjeti, ovi šejci su otišli sa stadiona, znači oni su tamo, vidio sam neko je razbijao nešto. Ovaj čovjek, on je po meni od Martineza, ne da je bolji u ovo prvenstvo, nego je bolji. Znači bolje je, brate mili, on ili Livaković. Znači, gleda se, zato što Martinez nije imao toliko posla i nije bio, ok, obranio je sad ovaj zadnji udarac i na osnovu toga su osvojili. Ali da li ta jedna obrana ima tu težinu kao obrane golmana kroz čitavo prvenstvo? Po meni nema. Jer da je on imao možda takve situacije, oni ne bi ni došli do finala. Znaš, i sad neko gleda, ok, obranio je, zbog toga su osvojili. Jesu, ali šta da su imali situacije kao što recimo imao Livaković, Bono, možda bi ovaj dobio, evo ovo mi se sviđa. Imat muda to napraviti. Razumijete? Tako da, vi recite šta hoćete, meni to nije ok i meni se to ne sviđa. A Maroku svaka čast, izborniku isto svaka čast. Čovjek je rekao treba učiti od Hrvatske, bolji su i... Ali svaka čast da su napravili to što su napravili. Eto. Sve u svemu kad podvučete crtu, zgadilo mi se prvenstvo. Baš zbog toga, to što se vidjelo od početka, kao ko mora osvojiti. I to je to. Tako da, nema mi smisla Ja sam rekao možda sad to zvuči, makar sam svim srcem htio da mi osvojimo to treće mjesto, ali rekao sam da mogu birat. Radije bi, pošto imamo već drugo mjesto, imamo i broncu, radije bi birao da mi izgubimo od Maroka, da budemo četvrti, ali da Argentina ne bude prva. Baš zbog toga jer su ih gurali kroz čitavo prvenstvo. Eto. To je ukratko to, kažem, žao mi je bilo jedino Di Marije, ima još koji igrač u Argentini koji nije toliko arogantan, recimo ono kod Tamendija, znači ne mogu ga smisliti. De Paul mi je bio brutalan igrač, daleko od toga, ali čovjek, znači ne mogu ih vidjeti, stvarno. Bezobrazni, prljavi, bahati, jednostavno to ne funkcionira. A za Martineza da ne pričam, makar sam rekao i govorio sam da mi je drag što je tako otkačen, ali sad stvarno vidim da respekta nikakvog frajer nema prema nikom. A za njega se nadam da će igrat, jer u fizičkoj formi je sigurno bolje nego 99% ostalih nogometaša, da 41 godinu odigra i to zadnje svjetsko prvenstvo, pa da onda to bude zadnje. A Japanci, šta reći, gledaj gol. Znači, brate mili. To je Neuerov gol, ali svejedno. I to je to. Uglavnom, eto, vi mi napišite dole šta mislite o ovom svjetskom prvenstvu, da li se slažete sa mnom ili imate neko svoje mišljenje. Na kraju krajeva svako može reći šta misli. Eto, to je to. Mi se vidimo u sljedećem videu, ljudi. Ćao.